Эй, бәріне сәлем! Бізде осы аптада жаңа фильмдер онша көп емес, бірақ дегенмен тізімде өте қызықты фильмдер бар. Отандық фильм, мультфильм, драма. Сол себепті видеоны соңына дейін қараймыз. Бұл Тикетон каналы, мен Назерке. Кеттік! Жаңа фильмдердің көшін бастайтын Код 355 атты триллер. Және бұл фильмде 5 әйелден құралған топ. Өте қауіпті қаруға ие жаһандық бір ұйыммен талас тартысқа түспек болады. Және де маған ұнағаны, бұл фильмде әлем бойынша ең танымал деген ең мықты актрисалар жиналған. Сол себепті жіберіп алмай, міндетті түрде көреміз. Мы все работаем на разные спецслужбы. Американскую, британскую, немецкую, колумбийскую, китайскую. Но теперь у нас общий враг. И если мы его не остановим, начнется Третья мировая. 不要开枪! Нам придется объединиться. Келесі кезекте отандық өнім, отандық фильм «Ағашки по вызову». Және атауының өзі айтып тұрғандай, бұл бір кезекті комедия. Раздевать я вам говорю! Время же идет. Играла в сутью, которую не берет взятки. Кстати, смотри. Я фантастику не люблю. А ты точно обычный электрик? Ты, походу, с Гульна встречаешься, да? Айдарик, ты что, левочек, что ли, а? Какие же вы жалкие, а? Келесі фильмнің атауы «Все прошло хорошо», және фильмнің атауы осындай жақсы болғанмен бұл драма. Және фильмнің сюжеті бойынша 85 жасар Андре инсульттан кейін өздігінен қозғала алмайтын жағдайға келеді, және өзінің қызынан өмірін тоқтатуын сұрайды. Девочки, возможно, говорить он не сможет. И есть тоже. Помоги мне с этим покончить. Поможешь? Без тебя я ничего делать не стану. Но попросил-то он тебя. Он плохой отец. Но я его люблю. Я хотела бы дружить с ним. Если он друг, то помоги. Бүгінгі тізімді позитивпен аяқтаймыз, өйткені тізім соңында бізде мультфильм «Мы монстры 2». Яғни, көптен күткен «Мы монстры» мультфильмінің екінші бөлімі шықты. Және бұл бөлімінде Баба Яга мен Горбун екеуі отау құрмақ. Берешь ли ты в жены эту прекрасную женщину, Бабу-Ягу, костяную ногу? Привет! Что ты делаешь на нашей свадьбе? Мщу! Баба! Бүгінгі тізімді осымен аяқтаймыз. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға көп-көп рахмет. Және әдеттегідей біз барлық фильмдерге сілтемелерді төменде қалдырамыз. Каналға жазыламыз, лайк басамыз. Келесі кездескенше.